Natapos manggiraray, an kasi siributan niya to sa eleksyon. Perang bulan kitang siribot, gabos kita, apwera sa mga politiko, mga pati kita mga botante, siribot man, siribot man, kay isip ko na kung amay pa ba o it's late in the evening na, It's, kumbaga mga pangga, apwera da sa masakit i-comprehend, an landslide na resulta kan eleksyon, mas masakit da magturog kasi it's late in the evening. Tapos may nagkakanta pa ning, it's late in the evening. She's wondering what clothes to wear. Ay, congratulations man. Sa mga sa mga kabistado nindong ganador sa politika, i-congratulate na lang nindo. Si mga kabistado ko, dahil ko nasaro-saroon mga panggata, may man akong kabistado. Anyway. Subalang. Congratulations sa ayan, once again kay Sir Paul Manaog ang kaibanan mi sa radyo. Sa gabos na mga ganador. And dahil ko nasaro-saroon mga pangga, tabaka may tampo. Ayan, kapag may nalingawang kita. Congratulations. Kaya so mga kabistado man nindo na mga mga kandidato na nanggana, i-congratulate na lang nindo. So mga dain nanggana mga pangga, pakantaon na lang ning it's late in the evening. Yan. Okay. Anyway, may istorya ko sa indo mga pangga. Itong bispiras kan eleksyon, kan Mayo 8, banggi kan Mayo 8. An igwa sa bispiras kan eleksyon ta garo. Apwera sa likur banda mga pangga, naso kabistado ko nalingaw na likur ba nagbakal pa ning gin. Apwera dyan, nalingaw. Ano daw ang igwa sa sa dispiras kan eleksyon mga panggata? So padihong ko nasabihan kan sa kuyan sa rumpaniyon, ang sabi niya, ngaya pa di dispiras ngayon niya pa di kan eleksyon, makamang ngaya kita. Makamang daamang sinabihan niya. So padihong ko mga pangga, ito patin padihong ko ito, uro inusintihon man ito, mumoy-mumoy man ito, sinabihan siya kan padihong ko, ngaya padi, at siya nabanggi padi, mag-ready ka, tamakamang kita. Di so padihong ko, kunyan man, ay, fight ako dyan? Fight? Ha? Laban? Sabi ko sa padihong ko mga pangga, ay kung sa karamangan man sana, laban kita dyan. Laban. Arachan pa di, atyan na banggi, halatong takahata, kunyang kita, makamang. Yan. Ngunyan mga pangga, hasta sa naagahan da, di dispiras bagay ito. So, sabi kan padiho niya na makamang, dispiras na banggi. Hanggang sa kinaumagahan da, aldaw ng eleksyon, dahil man da na pag nungpungan sumagpadihon, makamang da kadtong banggi. Hinapod na pagkagagan pa diho niya, padi, nagsayang ka ngaya. Para halat na ka ngaya, makamang kita. Ngaya, padi, baka ngaya nainot ka na magkamang, nakapera ka man. Iuso hapot kung nakapera na. Hadak man. Ngaya, padi, nakapera ka man sa karamangan. Sabi man kaso padihon ko na medyo oro inisuntihon man, medyo kunyan. Dahil panggayong mulat sa katotohanan, sabi niya, anong klaseng kamang baya pa din pigay? Sabi mo, anong nakapera? Siyempre, nakasaro sa naman akong magkamang alangan man. Takon makalabi-labi kita magkamang, baka kung makadawa, maanggutan ako ni Mrs. Baka kaya pa di, iba man kaya pa di gayod sa pigkamang mo, baka ibang pigkamang mo, baka tilad ang ginibo mo. Baka ibang klaseng kamang, baka hiso so ginibo mga tuga. Dahil nagpagtagbo so magpadihon mga kanbangging ito na mga kamang, ta iba man palan si kinamang ni Padi, ang kinamang ni Padi, si Madi. Anyway,
oras natin 10:12 ng umaga sa ating Energy Headlines. Mga bareta na dapat nindong maaraman na day pwedeng sa aga pa, kundi ngunyana. Mula sa Energy News and Information. Energy.